Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tukuna na tabana ni draki mai Nadi ni gauna ena tara mai kina na noda vanua na cava o Tino ena tomana tiko ga na ivakatagedegede e kauta vata tiko mai e Vanua Levu. Tukuna o Misaele Funaki na ivakalesilesi ena tabana ni draki mai Nadi ni na toso vaka ki Macuata ni bera ni na qai toso vaka ki na Yatu Lau ni bera ni na qai biuta tiko na noda wasawasa. Tukuna o Funaki ni kauwai e tiko ena vuku ni taubi ni uca kei na kaukauwa ni cagi ena kauta vata tiko mai na cava o Tino. Kauwai sara vakalevu na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ki na matabose ni leqa tubukoso ena vuku ni luvu ka yaco mai Navua ka yali kina e rua na bula. Ena nona vakasalataki ena vuku ni cava o Tino, tukuna o Bainimarama ni rui bibi meda dau vakavakarau vavinaka ka meda dau muria na ivakaro ni draki e dau soli. Ia dredre sara tiko ena gauna oqo na nodrau vueti na veitinani ka rau kuitaki mai Navua ena noa ena vuku ni draki e sotavi tiko ena gauna oqo. Tomani tiko ga ena gauna oqo na kena wanonovi na cava o Tino. Ena kena tomani tiko ga na ravu ni cava o Tino, na isoqosoqo ni lewe ni vanua e sega ni taucoko ni tuvaki ni yagodra era sa vakaduri e dua na nodra valenivolavola e Suva e dua na tabana ni leqa tubukoso ka na raica tiko na nodra kauwaitaki na lewe ni vanua era lewena na isoqosoqo oqo. Oqo na imatai ni gauna me vakayacori kina na ituvatuva vou oqo. Ena nodra kauwaitaki tale ga ena vuku ni na kena vakasalataki na ituvaki ni draki kei na nodra qarauni me vaka ni sega ni taucoko tiko na ituvaki ni nodra bula. Na ituvatuva vou oqo ena veivuke tale ga ena nodra qarauni na lewe ni vanua vaka oqo. Ki na qito, sa kacivaki na noda matatimi lewe vitu ka me na matataki keda yani ena sotasota ni Hamilton kei na Sydney Sevens. Kacivaki tale ga na yaca i Asaeli Tuivuaka kei Livai Ikanikoda. Kacivaki tale ga na yaca i Apenisa Cakaubalavu ka na veisosomitaki vei Paula Dranisinukula. Rau na veiliutaki tiko o Jerry Tuwai kei Meli Derenalagi. Dei tale tiko ga o Kavikini Tabu, Sevuloni Mocenacagi, Josua Vakurunabili, Aminiasi Tuimaba, Vilimoni Botitu kei Alasio Naduva. Lutu na yaca i Soa Tabu kei Terio Tamani. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Taki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena waigaga ni veivakamatenitaki. Meda duavata, ka valuta, ka varusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba dua ena sere. Na siteseni ni retio naba dua e Viti.